Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama kami channel Adisa Adilah. Udah lama tidak membuat video ya, karena ada kesibukan. Nah, pada kesempatan kali ini kita akan membuat video bakakak burung puyuh. Nih burung puyuhnya. Nih. Ini burung puyuhnya dapat beli ya, karena di sini udah susah. Kalau nyari burung puyuh itu susah. Yuk kita ikuti. Ini kita lagi persiapin dulu nasi liwet ya. Kita buat nasi liwet. Ini nasi liwetnya. Ini kita buat dulu apinya ya, buat ngebersihin daging puyuhnya. Sidik. Depoknya tong hilap kopi tuh sup segitu. Beakeun jaina. Ya. Ini tinggi. Ayamnya udah, puyuhnya udah kita bersihkan. Sekarang kita mau kasih bumbu ya, bumbu racik. Kita bakar. Mantap, bakakak puyuh. Nih yang satu lagi nyipasin, yang satu lagi narokan suluh. Tung sih. Balikan. Ya.
Mantap guys. Sebentar lagi mateng coy. Mantap. Kameramen jadi bagian ngipas, ngiplik terus, ngiplik. Nih, ini yang satu dipasak, digoreng ya, biar mantap. Ki kenaon eta Ki? Naon ditutung gitu atuh. Gembar terus. Ini yang dua kita bakar, yang satu kita goreng. Sekarang kita bikin sambal. Itu bawangnya lagi digoreng dulu biar matang. Sampai kita bikin sambal. Garam. Ulek. Ringas. Udah gitu. Oke teman-teman, nih yang tadi kita proses itu udah matang. Nasi liwet sudah, bakakak burung puyuh sudah masak. Jadi kita tinggal santap. Sebelum disantap kita cicipi dulu. Mantap.
Mantap. Lajang. Kameramen kumaha? Betul. Rasanya seperti daging ayam, teman-teman. Sama kayak daging ayam. Masih rasanya kayak suapan kameramen, suapan. Mau. Kameramen mau nyantap topi nak katukangkeun heula atuh meh katingali. Wow, kameramen mah. Mana puyuhna Ike? Mantap. Gegel atuh gegel. Kumaha rasana, Ke? Gurih. Gurih mana jeung daging ayam? Hah? Dua nana. Mantap. Tuh teman-teman, tuh tinggal daging. Gegel, lihat Maki, gegel. Kameramen kumaha sana? Mantap. Mantap. Jadi kalau yang belum merasain daging puyuh atau burung puyuh, itu rasanya seperti ayam kampung ya. Jadi si dagingnya itu agak sedikit lihat seperti karet, lumayan lah seperti karet. Tapi kalau prosesnya digodok dulu itu akan empuk. Tapi ini kita tidak pakai godok, jadi kita kasih bumbu langsung kita bakar. Dan satu digoreng, yang dua dibakar. Jadi 3 ekor ya. Karena kita di sini cuma bertiga.
terus. Iya cenah. Perebut tulang teman-teman, karena ini enak sekali. Jadi kalau ada bersisa sedikit pun rasanya lebar. Oke teman-teman, karena kita ini udah habis ya, perut pun udah kenyang. Warag tuh, warag. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Dadah.